Lai thalai bisik tham segango 14 February salmario Jammu Kashmir ni Pulwama amchayo silai patham teinai rokni yago buma rajagai buthar jakmani khorok burichi CRPF jawan tang salo borokno muito khlai borom yafarmani panda khlaikha agotra salbagan 124 battalions ni CRPF jawan rok manjaka CRPF 124 battalions ni commandant Mukesh Tegi no khoboi CRPF ni kubun kuchuk ajamaro Tini Hajarano 2019 bisini 14 February salmario Jammu Kashmir ni Pulwama amchayo Pakistan hani silai patham teinai rokni yago buma rajagai buthar jakmani ha kotoni khorok burichi senkra CRPF jawan rok Aboni bagai 2019 bisini simi 14 February salmario no sal kosom honai palayo ha kotoni jotto rukuro mukli kaisa baina hukusakha khorok burichi CRPF jawan rokni langma Busai busano komawoi randi jaka khorok burichi hamjak eba buksa angkha khorok burichi bumani khuri 2019 bisini osal ha kotoni lai bumawo kaisa kotor khakamani sal ongoi seijak hamukumu ha kotoni jotto lukurokni bagai thei ruwai hani bagai langma ranai senkra rokni mung butanglo mung suikha borokni oyafar mungno pogoi thanglak ha kotoni jotto lukurok Aboni bagai bisibrung ni haike taklaiba agotla salbagani 124 battalions CRPF jawan rokni chaitung mungbai tangsalo 2019 bisini opati mungno muito khlai borokno yafarjaka borom manjaka CRPF 124 battalions ni commandant Mukesh Tegi no khoboi CRPF ni kubun kuchuk ajamaro CRPF की तरफ से पुलवामा में शहीद हुए जवानों के तीसरी बरसी के उपलक्ष्य में सिविलियंस के साथ सभी मीडिया कर्मियों के साथ सब उनको सत नमन करता हूं और उन शहीदों को याद करता हूं। CRPF क्या प्रोग्राम करते हैं उनकी याद में आज के दिन आप लोग कैसे CRPF उनकी याद में हमेशा जो है अपने शहीदों को समय समय पर याद करती है और ये जो 14 फरवरी के उपलक्ष्य में हमने उन 40 जवान जो JNK में शहीद हुए थे उनको तहे दिल से नमन करते हुए याद किया। आज के दिन आपकी तरफ से राज्यवासी को क्या मैसेज देना चाहेंगे? देश एक रहे, इन शहीदों को हमेशा इनकी शहादत को याद करें और हम जो जवान जो परिवार को छोड़ के बाहर आके परिवार के को छोड़ते हुए देश के लिए शहीद होते हैं उनके लिए हम सब मिलकर उनको याद करें, उनको नमन करें, उनको समय समय पर श्रद्धांजलि दें। Langma rana senkra khorok burichi CRPF jawan rokni mangphilio khongbogoi borokno borom yafarkha CRPF 124 battalions ni commandant Mukesh Tegi no khoboi CRPF ni kubun kuchuk ajamaro Rajakha Auglitsimi Pranab ni kokthum chini khora